Malawi Today. Imene tabwera nayo tsiku la lero ndi kusankhidwa kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ngati mtsogoleri wochita bwino kwambiri kuno ku Africa. Ndi kodi kusankhidwa kumeneku kukutanthauza chiyani kwa Malawi? Nkhani yake yayikulu mwina kungufuna kutambasula pang'ono ndionena kuti mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika awasankha ndithu kukhala mtsogoleri wochita bwino kwambiri muno mu Africa. Izizi ndi malingana ndi bungwe lotchedwa African Presidency Accountability Council kapena kuti APAC o APAC. Ripoti la bungwe limeneli linatulutsidwa ku Addis Ababa ku Ethiopia ndipo linati Malawi atsogola kwambiri pa nkhani ya utsogoleri, nkhani za ufulu wa anthu, bata la ndale komanso kayendetsedwe kaboma. Ndiye mlembi wamkulu wa bungwe limeneli Ahmad Sanko Sherif anati President Peter Mutharika achita bwino kwambiri miyezi yoyambirira ya utsogoleri wake, makamaka pa nkhani yolimbikitsa chitetezo cha chakudya kapena kuti food security mchingerezi, nkhani za bata la dziko komanso kubweretsa ulamuliro, makamaka kubwezeretsa chidaliro cha anthu mu mabungwe aboma. Bungwe lilati lidatulutsa makamaka lidzatulutsa mtsogolo ripoti la tsatanetsatane lofotokoza momwe maiko onse 54 a African Union adayezedwera. Ndi poyankhapo pa nkhani ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna yanena kuti kuzindikiridwa kumeneku ndi umboni wakuti njira zomwe boma likutsatira pakusintha kayendetsedwe kachuma, kulimbikitsa mabungwe aboma, kukhazikitsa bata komanso kupititsa patsogolo ntchito zotumikira anthu zikuyamba kubala zipatso ndithu. Ndi nkhani yathu ya lero ndi imeneyi kwambiri, kufuna kumvetsetsa kuti kodi kusankhidwa kumeneku kwa President Mutharika ngati wochita bwino kwambiri mu Africa pakati pa atsogoleri anzawo kukusonyeza momwe zinthu zililidi mdziko muno kapena ndi mwayi wokha omwe ukuyenera kuonekeredwanso. Ndi mu studio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira komanso tili ndi olankhulirapo ndithu amene akhalenso akuyika mulomo Benedicto Kondowe komanso Dr. George Chaima ndi reporters yathu Innocent Kalikoka, Betha Banda komanso Charles makamaka Betha Charles ndi pamakinanso Chisomo Khasu. Ndiyambe ndi Wanangwa, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Ndadzuka bwino. Ndiyambire pamene pakuti nkhani imeneyi wayitsatira mwina nkuyiunikira motani tisanapite kwa Chaima komanso Kondowe kuti nawonso ayikirepo mulomo. Ndi nkhani imene inatuluka lamulo wa Mulungu wa Sabata yapitayi, na nkhani imene itakhala tikuyitsata kuchokera tsiku limene inalengezedwa kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankhidwa kukhala mtsogoleri amene wachita bwino kwambiri malingana ndi bungwe limene mwachidule tikumati APAC kapena APAC limene likumveka kuti likuchokera ku Addis Ababa mdziko la Ethiopia. Ndi nkhani yabwino chifukwa paliponse pamene anthu mukuganiziridwa kapena kusankhidwa mwapadera kuti zinthu mwachita bwino, ndiye kuti zimakhala zokomera noti a president okhawo komanso mtundu wonse wa Malawi, chifukwa zabwino zimene akunenazo samadzichitira okha koma amachitira mtundu wa Malawi. Ndi nkhani imene tingafune kumva nthawi zonse ngati Malawi kuti mmodzi aliyense atsogoleri kayakugwira ntchito zosiyanasiyana pakati pathu azipezeka kuti akuonedwa ndithu ndi maiko ena kapena mabungwe ena kunjaku, chifukwa ndi chitsanzo chachikulu choti zinthu dziko muno zikuyenda. Koma mwina kupita kutsogolo pamene pangafune kuti tipaonikirenso nthawi zina tikulankhula, ndipo kodi bungwe limeneli ukatswiri wake opanga kafukufuku ndi otani kapena bungwe limeneli likupezeka pati, chifukwa sitingangosamba kusangalala kusekerera pamene mwina sitikudziwa bwinobwino kuti kodi amene atibweretsera nkhani yabwinoyi mbiri yawo ndi otani. Ndi kupita kutsogolo kuti imvepo kuti sindilipo ndekha muno kuti kodi anthu
ndi alikoma ndi nkhani yabwino kwambiri kwambiri ndi zabwino kuli bwino kumayamikiridwa kwambiri kusiyana ndi kumatchuka ndi nkhani zina zosakhala bwino chabwino tinanena kuti tiliso pa laini ndi anthu amene akatswiri amenenso amaona za ulamuliro wabwino amayankhuliraponso za ulamuliro wabwino Dr. George Chaima komanso Benedicto Kondowe ndiyambe mwina ndi akondowe mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ineyo ku Blantyre mwadzuka bwanji komanso ndipereke somoni kwa Dr. Chaima. Tathokoza tadzuka bwino ndithu. Dr. Chaima mwadzuka bwanji mwina moni utiperekeretu? Ineso ndadzuka bwino ndathokoza Kondowe wanangwa komanso Benedicto yapo ndikonsa somoni. Zikomo kwambiri. Mwina poyambirira Kondowe ndi Chaima tiyambire pa nkhani imeneyi yonena kuti mbiri ya kafukufuku wa bungwe la APAC ndi otani kapena anzathu mudamvapo kale zimenezi mwina nkutiunikirako? Zikomo kwambiri amalawi konse kumene akutimvera. Oyamba ndimafuna ndiyambire ponena kuti kusankhidwa mtsogoleri wa dziko kukhala mmodzi mwa anthu amene apambana kwambiri mu Africa ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa chimaonesera chikhulupiriro mu utsogoleri wawo komanso chimathandiziranso kuyika dziko la Malawi pa international scene. Zimenezi zimakhala zosangalala kwambiri komanso mukayang'ana zimene zili mkati nkhani yothana ndi chala, nkhani yobweretsa bata ndi zinthu zonena kuti mdziko muno zachitikadi. Pachifukwa chimenechi sitingathe kukayikira kwambiri pa zinthu zimene zikutchulidwa. Ndimafuna ndinenenso kuti palibe munthu amene angakayikire Mutharika chifukwa ndi president mmodzi amene anagwirapo ntchito kunja kwa dziko lino amene akudziwika kale. Ndiye tikufuna tikhazikike kwambiri kunena kuti kodi Mutharika ali ndi kuthekera kapena ayi, kuthekera ali nako. Koma ndimafuna ndifike pachimake pafunso limene mwafunsa kunena kuti kodi bungwe limeneli ndi lotani. Mukapanga kafukufuku enafe tinakhalapo ndi mwayi wofunsa azinzathu amene ali ku Ethiopia ndi ena amene amadziwika kwambiri pa nkhani za governance komanso corruption. Zikuonesa kuti bungwe limeneli silikudziwika kwenikweni chifukwa mu mbiri ya Africa ya assessment tikudziwa kunena kuti amene amapanga ranking mayiko komanso zimene tipati ma governance outcomes ni Mo Ibrahim governance index ndi Transparency International amene amapanga nkhani zokhuza katangale. Mu Africa muno palibe bungwe lokhazikika limene mwapaderadera limapanga reti ma president mene akuchitira. Zasiyana ndi anzathu kwa America kumene kuli mabungwe atatu amene ndikuwadziwa ineyo. Bungwe limodzi ndi limene timati Presidential Greatness Project imene imaunguza a president pena kuchitira, komanso kuliso American Political Science Association, komanso Presidential History Network amenewo amayang'ananso mmene atsogoleri amapangira. Ku UK Chatham House pena amakhuza konso mmene atsogoleri a dziko amapangira. Mwachidule chimene ndikufotokoza ndichonena kuti pamene tizosangalatsa kwambiri kuti mtsogoleri wathu akuunikiridwa ngati wochita bwino, koma pali chikayiko pang'ono malingana ndi bungwe limene latulusa mndandanda umeneyo chifukwa zina zimene sizinabwere zimene mwina mripoti yawo imene akutituka pasogolopo angafotokozere ndiyonena kuti kodi ama-assessors amene amaunguza zimene ndi ati ndipo ma-qualifications zawo ndi wotani, kodi criteria imene yamagwiritsidwa ntchito kuti asankhe kuti mtsogoleri amene wochita bwino mu Africa ndi uyu ndi ati. China ndichonena kuti kodi amaunguza ma president onse mu Africa munomo kapena ayi, kodi methodology yawo imene akugwiritsa ntchito ndi chani. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti mukayang'ana Mo Ibrahim governance index kapena Transparency
international index yili ndi methodology yodziwika bwino yonena kuti mukangopita ngakhale pa website mukaona mndandanda wa zimene iwowo amasabira nde in conclusion ndikunena kuti pamene ndizosangalatsa kuti mtsogoleri wathu wachita bwino komanso zina zimene zikutchulidwa zakwaniritsidwa kumbali ya njala kumbali yobweretsa bata koma bungwe limeneli tikuyenera tiliunikire moyenerera chifukwa pakadali pano silikuziwika sili pa website anzathu yena amene tafunsa ku Ethiopia nawonso akunena kuti yayi ife bungwe limeneli sikutani sikuziwike pali zambiri zimene mwina msogolo kupita msogolo tikhale tikudziwa kapena tikuziwisidwa. Chabwino tibwererenso kumeneko akondowe ndi zimene mwafotokozazi koma mwina mwachangu ndipitenso kwa Dr. Chaima. Dr. Chaima, mwina ndi zizindikiro ziti zomwe zimasonyeza kuti mtsogoleri wa dziko kapena kuti president akuchita bwino kupatula mphotho kapena kusankhidwa ochokera ku mabungwe akunjawa? Ntchito za munthu ndezi zizindikiro zimene zimampanga qualify kukhala munthu wochita bwino kapena wolephera. Ine sindikhazikika kwambiri pa za nkhani ya bungwe imene lapereka award imeneyi. Ndifuna ndikhazikike kwambiri pa zintchito. Tikati tiyang'ane mwina pa zintchito za Professor Mutharika amene alandira mphotho imeneyi. Ndikhoza kunena kuti mwina is a man of few words koma ma actions amakhala kuti akuchitika. Chifukwa chakuti mwina tingotengera chitsanzo kuchoka nthawi imene President Mutharika analumbitsidwa kukhala pa mpando wa president chaka chatha kufika pano. Ndi munthu ujaonena kuti sakulankhula pafupi koma zintchito zooneka kuti mdziko muli president ntchito zikuyenda timaziona. Nthawi imene amatenga president mpando wache ndiye kuti mdziko muno tinali ndi mavuto a njala ija pano sili kuidandaula kwambiri. Timadandaula kwambiri chimanga chokukwera mtengo pano chimanga chidatsikaso kwambiri. Zizindikiro zimene ndikamba za ntchito timanena kuti mafuta akusowa every week inali nyimbo ya mafuta akusowa pano mafutawo sakusowa. Nthawi imene mafuta amasowa ija maiko akunja amaona chifukwa chakuti enaso mwa anthu amenewo adali konkuno mwina kudzayenda mwina kudzagwira zintchito zina mavuto amenewo amaona pano mavutowo sakwaona zintchito za munthu. Tikayang'ana mwina pa maufulu a anthu m'Malawi muno tizivomereza tili ndi ufulu ndithu ngakhale kuti pena nthawi zina njuchi imati kauluka mwa mtundu wina imatha kuluma komabe tikhoza kunena kuti ufulu mdziko muno ulipo. Siyo tikulankhula apa tikhoza tikulankhula mmene tingathe kufunira apa sitidandaula chifukwa chakuti ufulu ulipo. Ndiye tikamakhala ngati kuti mwina nthawi zina chinthu chabwino chamufikira mtsogoleri ndiye ifeso nkumakhazikika pofuna kuti mwina tikhale ngati tikufuna kutsutsana nacho ngati chinthucho kuti chisakhale chake. Zimangoonetseraso kuti anthufe mdzikomo nthawi zina mavuto ansanje aja mavuto akaduka aja tidakali nawo. Nthawi zina chinthu chabwino chikamufikira wina mwachitsanzo chafikire bwino akondowe kuti ichi chinthu chafikira akondowe. Ineyo ngati Chaima ngati sindikondwera nawo akondowe ndikozopanga njira zina zilizonse kuti nkhani yokamba ikhale ya akondowe. Koma Dr. Chaima mwina ndibwere mwa changu akondowe anapereka zitsanzo za mabungwe amene amapereka jatimati methodology kuti apanga arrive bwanji pa zotsatira zimenezi komanso mwina vetting kuti kodi bungwe limeneli lokhazikika pati mwina kusowekera kwa mauthenga amenewa kukhudzanso bwanji zotsatira kapena kuti akafukufuku ngati amenewa anthu akhulupirire motani pakuti enawo tima amachita kuonetsera ndithu poyera kuti ndi awa alipo tikuwadziwa zomwe amachita ndondomeko zawo zilipo mwina akupatula kuti pamene tikunena kuti ayi nsanje komano zotsatira ngati zimenezi kuchokera ku mabungwe amene mauthenga ena ofunikira palibe zikhale zokhulupirika motani. Akondowetu afotokozera bwinobwino ngati munthu onena kuti amadziwa research imene makhalira
methodology ndi mbali mmodzi yochita conduct research kuti munthu ampange appraise kuti ichi chilipo kapena chipalibepo. Ndiye ndondomeko zimenezo ndinanena kuti sindikhazikika kwambiri chifukwa azilankhula bwinobwino zimene zija ndiye ndondomeko zopangirano appraise munthu. Koma mwina chimene ndikukhazikikapo ine ndikufuna kukamba nkhani ya institution, chifukwa kukamba nkhani ya institution kunena kuti institution iyo pakuoneka kuti ino palibe kafukufuku amene anapanga iwowo akunena kuti institution ikuoneka kuti palibe. Inenso ndinapanga Google nkhani imene nditayimva za institution imeneyo kuti ndione ku Ethiopia kapena zotsatira zake zimaonesabe kuti pa internet palibe information yokwanira yokhudzana ndi bungwe limene lili. Koma ndikufuna kukhulupirira kuti pali zinthu zina zimene zimakhazikika pa internet, zinthu zina sizikhazikika pa internet. Zinthu zambiri nthawi zina tikakhazikika kwambiri kuti zotsatira zake tizipeze pa internet timakhumudwa kupeza kuti pa internet palibe, koma kuti mwina mukafike physically zinthu zija zikuchitika. Nchifukwa chakenso mwina nthawi zambiri ngakhale dziko lathu lino limene Malawi limalephera kupeza mwayi wambiri kufuna kutukuka chifukwa chakuti amadalira kwambiri zinthu zina zimene zili pa internet. Sindikufuna kunena kuti internet nchinthu chosafunikira, ndichokufunikira kwambiri malingana ndi technology imene ikukhalira masiku ano. Koma ndikufuna kutanthauza kuti pamene munthu wina wachita bwino tiziyang'ana kwambiri mbali zabwino zimene munthuyo wachita kusiyana ndi kuzunguza kwambiri kapena kuzukuta pa zinthu zoyipa kapena zinthu zimene zikulephereka chifukwa chakuti mwina palibe supporting tools zimene timatha kupeza pa internet. Nthawi zina internet can mislead us, nthawi zina internet can support our ideologies and our ideas in terms of conducting research. So ndimayamikira kunena kuti ntchito zabwino zimene zimampangisa munthu kulandiraso dzina labwino kapena dzina la manyazi. Chabwino mwina ndibwererenso kwa Akondowe chifukwa nkhani ikuchokera kumeneko. Akondowe mwina nkukhala ndi ndemanga ya changu tisanapite ku funso lina. I think tonse tugwirizana wanangwa Dr. Chaima Ines tugwirizana kunena kuti Mutharika ndi munthu wodziwika. Palibe amene angakayikire chifukwa ndi mtsogoleri amene anagwira konso kunja nthawi yayitali. Zinthu zimene zikutchulidwa mkatimo palibe amene angakayikire. Nkhani zokhuza njala, nkhani zokhuza chitetezo, nkhani zokhuza mafuta ndi zinthu zonena kuti zakwaniritsidwa muno, palibe amene angakayikire. Chimodzi chimene timanena ndichonena kuti pamene tikusangalala tonse ngati dziko tikuyena tikhale osangalala. Komano kukhala wosangalala sikuti kutanthauza kunena kuti sitingafunse mafunso ena amene ndiwoyenerera. Pamene papa tikuyenera kuti tingezipani kwambiri. Chifukwa ngati mtsogoleri wathu akusankhidwa tonse tikondwera ngati akusankhidwa ndi zinthu zimene zikudziwika bwino lomwe. Ndiye monga amene Dr. Chaima afotokozera kuti nawonso anapanga kauniuni kutanthauza kuti ndi munthu amene amasatira zinthu kuti alondoloze kuti kodi chimene chikuchitika ndi cha. Chifukwa chonena kuti ngati bungwe limeneli likupanga ma-assessment a president onse mu Africa sindikukhulupirira kuti lingokhala bungwe lapapepala. Ayi sizingatheke zimene zonso. So tikunena kuti pamene tizosangalasa ndipo ndizoonadi zimene zikutchulidwa mkatimo zimene Mutharika akwaniritsa mwitiko muno. Koma mwina ndikuyeneranso kunena kuti mwina tiyembekezere ripoti yeniyeni imene a secretary general abungwe limeneli akunena kuti atulusa musogolombo. Tikukhulupirira kuti ripoti imeneyo ikatuluka mwina iyankha mafunso ena amene mwina pakadali pano tilibe mayankho. Koma ndizosangalasa kwambiri kuti mtsogoleri wathu akusankhidwa kukhala president wochita bwino kwambiri mwake. Chabwino wanangwa mwina mwachangu ungabwerepo motani tamva kuchokera kwa Chaima tamvanso kuchokera kwa Akondowe pa zakusankhidwa kumeneko. Ndamvetsetsa kwambiri mwina nkhani iso pano ioneka kuti tikugwirizana mbali imodzi, mbali ina mwina zokhala ngati tikufuna tiunikirebe. Nkhani ili apapa ndiyoti sikuti
alipo amene akukayikira kuti pali zabwino zimene President Mutharika achita chilowereni mboma. Zingapo ndithu tikhoza kuziloza zimene anzanga azinena kale. Komanso sitinganene kuti zonse zimene achita ndi zabwino zokhazokha. Palinso zina zimene akulephera, zina mwina zimene akuyenera ndithu achitepo machawi kuti mwina zisinthe. Chakudya ndi chimene chanenedwapo, koma tikatenga zakatangale pano sindikuonapo chilichonse chimene chikuoneka kuti tupita kutsogolo. Mwinanso zikunkana kulira ichi chinchitsanzo chabe. Koma pofuna kugwirizana ndi anzanga mwachangu, sindimakhulupirira kuti mfumu imayenera kuti ikhale bize kudzivala korona yokha nkhosi. Nthawi zina ikamapanga chonchi imathanso kuopa kuwala kwa korona yemweyo. Pali mvuto ku Africa kuno limene atsogoleri ambiri amaona ngati ntchito zokhazo zimene akugwira ngati imene ananenera Malemu Bingu Mutharika kuti ntchito za manja anga zindichitira umboni. Amaona ngati sumboni wokwanira, ndiye amayamba kusakasaka zinthu zimene mwina ndi zinthu zozizira poyekezanso ni ntchito zimene akugwira. Mutharika wakugwira ntchito ndimaona ngati sikuyenera kwenikweni mwina kuti pakhalenso njira zina zomasakasaka maufumu kapena tinantina timene tikhale ngati kuti tiwapi tisapasogolo pamene akugwira kale ntchito. So kachikhumbokhumbo ka atsogoleri ku Africa kufuna kulandira maudindo maulemu osiyanasiyana ndi kukula kwambiri. Mwina ndi ochepa okha amene zimenezo anazipewa. Tikhoza tchulapo Nelson Mandela anachita zinthu zazikulu ndipo amatchulidwa dziko lonse lapansi. Koma mukhoza kuti Mandela anamwalira ali Mr. Mandela. Sanapite m'manda atayipasidwa kaya Dr. chani monga amene ambiri achitira mu Africa muno. Mugabenso tayamikira anachita zazikulu, koma sitinamvepo akuyenda ndi nguwo nkhosi mwe yoti ndine dokota. Ndi anthu ambiri komanso ndi ambiri amene amakhala ndi chidwi choti aziyenda ndi zinthu zina zake zoti mwina sizaphendukeni. Mwina adi nkutheka bungwe lililiko panopa tizinena kuti mwina chifukwa ndigwirizana nawo akondowe bungwe lopanga zazikulu ngati limeneli loyeza mapresident amaiko 54 limene likuti ndi Africa. Tisanamizanepo apa kuti bungwe limenelo basi silingapezeke pa internet limangokhala pa office kena kake ku Addis Ababa. Zimenezo zonse bodza. Chilungamo chake njoti ndi bungwe limene okhapo oyera anthu aziliona kuti anthu akweza anthu akuluakulu ndi palibe chifukwa chomabisala kuti ifesi ngati ife at times timapezeka pa internet. Kuli bwanja akalende bungwe loyeza atsogoleri 54 pamenepo betu nati yayi ngati kuli kulemekezedwa kubwerabe. Koma tisachito sakasaka anthu ena kuti mwina ndokayikitsa. Chabwino ndibwerere kwa Ajaima zabungwezo tazika taona papa pali zambiri zomwe zakambidwa mauthenga ambiri akufunikirabe. Komano kumbali inayi tikangoyang'ana mphotho imene kapena kuti kuzindikiridwa kumene kuku mwina kuzindikiridwa kwa Mutharika kungati mtsogoleri wa dziko kuwayikaso pa mlingo wa Africa kungakhale ndi phindu lotani pa mbiri ya Malawi, komanso tikamayang'ana nkhani za ubale wake ndi maiko ena, komanso tikamayang'ananso nkhani ngakhale za chidaliro cha osunga ndalama. Tikayang'ana uthenga umenewu ngati watipeza ife kuno ku Malawi kuti Mutharika achita bwino, ndiye kuti uthenga umenewu wapitanso maiko onse a dziko lapansi. Anthu ambiri tikhozotero kuti aona, ndiye kuti anthu akuzindikira kuti kuli dziko lotchedwa Malawi, komanso kuli mtsogoleri kumeneko amene akuchita bwino wotchedwa Mutharika. Kaya zimenezozo zili pa intaneti kaya sizili pa intaneti, koma ndi intaneti yomweyo imenenso yapereka uthenga umenewu kuti anthu ena iwafikire. Tikamakamba nkhani ngati mwina ya mmene zinthu zimayendera pa chuma mdziko, dziko ngati Malawi timalizindikira ngati dziko losauka. Pamene tili ngati dziko losauka timene tikhoza kumakhazikikapo ife kwambiri ndikufuna kuti
kuyang'ana panjira zonena kuti kodi titani ngati dziko losauka kuti tichoke pa level imeneyi yongotchedwa kuti dziko losauka, chifukwa pakali pano chuma chathu sichikuyenda bwino. Pamene chuma cha dziko sichikuyenda bwino ndiye anthu ena nkumaona kuti yayi ku dziko la Malawi kuni mtsogoleri amene akuchita bwino. Mwina ndi anthuso amene akhoza kukhala ndi chidwi kufikira mtsogoleri ameneyi kunena kuti tikumva kuti mukuchita bwino koma nkhani ya chuma sikuyenda bwino, mavuto ali pati. Ndiye tikhoza kuona kunena kuti zimenezinso zikhoza kupereka mwayi waukulu ku dziko la Malawi kunena kuti lipeze mabungwe kaya abwezi ena amene akhoza kumathandizira dziko lino. Vuto limene takhazikikapo ifeyo ngati dziko timaganiza kuti amene akhoza kutichotsa mu mphawi ndi mabungwe omwe aja timakamba kawiri aja a World Bank ndi IMF kapena pomangopeza mgongole kuchokera mmabanki amene amakhala ngati mabanki akabwerebwere. Chonsecho kuli magulu ena a anthu kapena mabungwe amenenso ali ndi chuma chambiri chodziyenereza nacho chimene chikhoza kuthandizanso kutukula mayiko osauka ngati Malawi. Ndiye ndinganena apa kunena kuti zimene ziperekanso mwayi waukulu ku dziko la Malawi kuti lipeze anthu ena kapena mabungwe ena amene akhoza kumatithandiza dziko ngati lino. Chabwino akondowe mwina pafunso ngati lomweli mwina kuzindikiridwa kwa Malawi komanso mtsogoleri wa dziko lino kuli ndi kungathandize bwanjiso mwina ku dziko la Malawi makamaka kaya pa nkhani zolimbikitsa boma kuti lipitirize kukhala zotseguka komanso magawo ena? Ndigwirizane ndi zimene Dr. Chayima anena. Mungowonjezera tinene kuti nkhani yokhuza bata ndi nkhani imodzi imene makhala yofunikira kwambiri kwa nzathu amene akufuna akhazikitse mabizinesi kapena makampanies. Chifukwa chimodzi chimene makampanies amayang'ana ndi security ya dziko. Ndiye gawo la bata limathandiziranso kuti ma-investors aja akhale ndi chidwi komanso chikhulupiriro kuti atha kubwera mu dziko muno kuzapanga business. Kuphatikizapo nkhani za maufulu chifukwa mabusiness nawonso kati maufulu amene akondowe khangati asiya kumveka kaya amenewo tibwererenso kuti apitilize kuyankha funso limenelo koma halo akondowe inaduka so I'm connected. So nkhani imeneyi ndiyofunika kwambiri kwa hiyo tikadakonda kuti zizabwino zimene amthalika akhala akupanga apitirize chifukwa zimenezi ndi zimene zingathandizire kuti tikhale ndi madziko abwino. Chifukwa pamene iwowo akuyamikiridwa ngati dziko tikukondwera koma tikondwera kwakukulu kwambiri ngati dzika za dziko lino zikupindulanso ndi ntchito yawo zimene ayamba kale. Magawo amene mwina pakadali pano akusalira mbuyo tikadakonda kuti magawo amenewo akonze koma kuti zitheke zifunikanso kuti tonse monga amene Dr. Chayima adafotokezera koyamba kuti tikutane manje chifukwa mtsogoleri akamapasidwa support zimamthandiziranso kuti zina ndi zina zikwaniritsidwe. Chabwino tilowerenso timvekaye kuchokera kwa Amalawi mtolankhani wathu Innocent Kalikokha kunsanje uko wakonzekanso ndithu kulankhula ndi Amalawi. Innocent wadzuka bwanji? Iwe Bernadette wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Zikomo tikudziwe mtanko ine ndi Dr. Marisa Tembo kuno kunsanje. Atembo nkhani ndi imene bungwe la African Presidency Accountability Council APAC lapanga recognize mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti ndi mtsogoleri amene wachita bwino kuposera atsogoleri ena mu Africa muno. Makamaka akuti kumbali ya utsogoleri ufulu wa anthu bata pandale komanso kuyendesedwe kaboma. So timafuna timve kwa inu kuti mukugwirizana ndi zimene bungwe limeneli lanena malingana ndi mmene muonera zinthu zikuyendera mdziko muno. Chabwino ineyo mwachidule kwambiri ndikugwirizana nawo
ripoti limene ndigwiza nalo kwathunthu chifukwa chonena kuti ifeyo makamaka timakhala anthu madera osiyanasiyana timakumana ndi anthu tikuona zimene zikuchitika. Ripoti limene kwambiri yakhazika pa welfare ya anthu komanso utsogoleri governance komanso yakambaponso ya pa nkhani ya maufulu a anthu. Ndiye tikaona zonsezo ifeyo anthu amene tili Malawi enieni amene tikupindula ndi utsogoleri tikukhulupirira ndipo tikutsikimiza kuti ndizoona chifukwa tikaona mitengo yachimanga pa ground yatsikiratu kutsikiratu. Mwachitsanzo kuno kunsanje chimanga is about 30 something to 40,000 per 50 kilogram kwathu kuno, pamene mbuyomu amatenga boma ulamuliro inali over 100 chakuti timalimbana anthu kunsika kucha ukalimbirana tu chimanga over 100 chakuti 1000 panopa chatsikiratu. Komanso tikaona maufuluwa ndi ufulu osiyanasiyana kuyankhula kuchita zinthu komanso ndinezoona panopa ndifo masuka tikapita kunsika sikumapeza mitengo yosintha-sintha chifukwa mbuyo muchitopeza kuti lero ukapeza sopo Butex umpeza 800 mawa 1000 tukulina umpeza 2000 zinthu mitengo pansika simakhazikika yayi komanso panopa amalaifiti ndi mtendere wa mumtima tumatha kuziwa kuti ndikachoka apa ndikapeza mafuta tiyenda tipita Blantyre tipita lika zabwinobwino. Ndiye mwachidule ineyo ripoti limeneli ndikugwirizana nalo chifukwa kuti ndine mmodzi amene ndikupindula kwambiri ndi utsogoleri umene uli pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika kugwirizana nalo ndithu. Mavuto samalephera koma pa nthawi ino tisapange capitalize pa mavuto kusiya zabwino zimene tikuziona. Aina anayankhulapa kuti Amalawi fe tichepetse nsanje kuti wina akayamikilira tizitha kutani kuthokoza kuti kuvomereza kuti ndizoonadi. Ndiye ife aganani wake Amalawi tikuvomereza kuti zimene na ripoti ndizoona kupatula pandale kupatula kani nkhani ya nsanje ndi zina zotera ndizoona ndithu. Chabwino tikuthokozeni atembo chifukwa cha maganizo anu. Umo ndi mmene ndachezera ndi amenewa Maiso Tembo. Ndathokoza kwambiri Innocent tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Mtolankhani wathu Innocent Kalikokha ameneyo kuchokera mboma la Nsanje kumvanso maganizo a Malawi. Mwina ndisana apatsire Kondowe komanso Chaima komalizira Wanangwa. Nkhani imeneyi takambapo ndithu tamva maganizo osiyanasiyana pamene tikupita chitsogolo ambiri akuvomereza amene unafotokozera kuti Mutharika akuchita bwino ndithu pa nkhani ntchito zosiyanasiyana kuphatikizanso zimene zatchulidwa. Koma mwina ndi magawo atinso amene tikuyenera kuwaunikira ngati dziko nakambapo nkhani za katangale komanso kupita chitsogolo kuti ulemerero ndi umenewu koma tiwunikirenso tikonzenso pati kuti zikamabwera izi zizikhala kuti ndi zikupanga line ndi mmene tikuyenderanso ngati dziko. Ineyo ndimakhulupirira kuti dziko kupita patsogolo ndi umodzi komanso ulamuliro wabwino. Ndinanena kale poyamba za zinthu zabwino zimene Mutharika chilowereni mboma pa miyezi imene akhala pa mpandoyi zachitika zimene zambiri zimene akubwereza anthu mwina kuyimitsa kukwera kwa katundu mosakhala bwino kapena pafupipafupi komanso kuyesetsa kuti chakudya chimene timadalira chimanga chipezeke komanso pa mtengo ofikirika kwa anthu ambiri. Koma ndinayamba ndinena kuti pa nkhani ya katangale tisanamizanepo katangale ndi sindikuonapo chilichonse chimene chachitika choti tingachiloze kuti chasintha. Panopa kuli zambirimbiri zimene zikutchulidwa zochita kuonekeratu kuti mukanyengo kokhaka muli anthu amene akupindula komano mosakhala bwino. Chuma inde tikhozona tichakhazikika makati kayang'ana kumitengoko koma sindikukhulupirira tichakhazikika mokomera anthu ambiri Malawi muno. Pakali pano anthu ambiri kunkhani ya chuma chakuvutika kwambiri.
chinthu chophweka panopa kupeza ndalama kapena ndalama yokuti igwire ntchito mokwanira pa zinthu zimene zimakhala zofunikira kwambiri ku moyo wa munthu. Mbali imeneyonso ndimaona ngati ikutivuta ndiyoti ndiyofunika kuyiunikira mwachangu kuti mwina miyoyo ibwezeretse. Ulamuliro uli apo mwina kaya zoti anthu tikulankhulamo masuka ndi zotani ndizoona, komano sindikhulupirira kuti dziko lathu likhozopita patsogolo kwambiri pamene pano pali poonekeratu kuti pakati pa mtsogoleriyo ndi amene anasankha okha kukhala ngati wachiwiri wawo sizikukhala ngati zinthu zikuyendapo mpang'ono pomwe. Andi chinthu ngati chimene chidzatisaname chimabwezetsa mbuyo dziko fasi koyamba kuti mtsogoleri ndi wachiwiri wake azikhala ngati akuyenda njira zosemphana. Andi taonapo zotsatira zimene zimabwera ku dziko chifukwa cha mikangano ngati imeneyi. So panopa tabwereranso momwemo. Ndimaona ngati Mutharika ali ndi ntchito yayikulu yokonza zimenezi kuti chisakhalebe ifeyo nyimbo yoti tizingokankhula ayayi apresident na vice zikafika pepa zachimavuta ndi chakuti kena kupita kusogolo anthu amamboyang'ana kuti mbali iyi ya vice akupanga zawo zoti mwina mpaka ayesetse kuti mudindo akhale mobe pamene kumbali ya president nkuthekanso kumathamanga momoyang'ana mavuto a dziko kumathamanga kuti koda amene tithana naye bwanji. Wovutika poseba timadziwa kuti njovu ziwiri zikamamenyana ndi udzu umene uli pasi umene umavutika. So chifukwa anthu amapempha kuti bwanji mugwirizane. So amene ali ndi gawo lalikulu lothesa mavuto azikule nda Mutharika fanda amene ali mtsogoleri kuphatikizapo mavuto amene amaubale mkatikati mwawomo amene ali pamwamba ndiwo. So zinthu ngati zimene zimaona ngati akanazikonza kuti mwina kupita kutsogolo kuyamikiridwa kapena kusankhidwa kumene asankhidwa ndi bungwe ilili kupite patsogolo kena kuti zaona akubweranso mabungwe ena olozeka amene tikuwadziwa ngati achina Mo Ibrahim ndi ena oterowo. Mwina ndipiteno kwa Chaima kuti pa zomwe zambiri zakambidwa ndithu koma tikamayang'ana chitsogolo ngati dziko mwalozapo ndithu zinthuso zimene zikuyenda bwino tiyende motani kufuna kuonetsetsa kuti zomwe zikuyenda bwino zipitirire kuyenda bwino komanso zomwe zisakuyenda bwino tizikonze motani. Ine ndingagwirizane ndi zimene akunena wanangwa kunena kuti umodzi ndumene umamanga dziko ngati sitingakhale amodzi ndikukhala anthu ogawanikana dzikoli ligawanikana ndithu komanso silitukuka. Kugawanikana koyamba kukhala konena kuti mtundu wa anthu tikhala magawo awiri kapena atatu. Magawo a anthu olemera kwambiri gawo la anthu osaukitsitsa ndi gawo la anthu longodikira kuyang'ana kumanzere kwa olemeretsetsa kapena kwa awa osaukitsitsa. Chifukwa chakuti anthu sitinagwirizane kuchita chinthu chimodzi. Tikagwirizana dziko lino ndikuti likhoza kutukuka. Tikayang'ana pa nkhani ngati ya utsogoleri mwina imene wanenapo wanangwa yokhudzana ndi ubale pakati pa vice president ndi president. Ine ndimakhulupirira kuti munthu amene amalankhula chilungamo amabwera poyera ndikulankhula chimene maganizo ake ali. Nkhani ya vice president nda president yakhati kunena anthu akhala kunena kuti palibe ubale wabwino pakati pa president. Ine ndimanena kuti amene akhoze kutiuza za ubale kuti uli bwino kapena suli bwino ndi mmodzi mwa anthu awiriwa kapena wonse awiri. Anthu akamanena kuti ubale wa president nda vice president suli bwino timayankhula zambiri koma ikafika nthawi yonena kuti vice president ayankhulepo iwo amanena kuti ubale wawo nda president uli bwino. Therefore sundira kuti tizigwira ziti zimene tikukambirana ngati anthu zongolankhula za manong'onong'o kapena zongokayikira kapena tizitsata zimene vice president wa dziko kapena president wayankhula. Vice president ndi udindo waukulu komanso ndi munthu wamkulu ali nacho chilungamo chimene akhoza kuwauza Malawi. Ndikukhulupirira kukhozanso kukhala kolakwika a vice president kutiuza kunena kuti ubale wawo pamene wakudziwa kuti ubale wawo suli bwino. Chifukwa katero ndikuti akutisocheretse fa Malawi kuti tizikhazikika kukambirana zinthu zimene zonena kuti kulibeko. Ndiye ine ndimakhulupirira kuti akanena kuti ubale wawo yowa vice president nda president uli bwino ndiye kuti ubalewo uli bwino. Ngati ubale wa anthu amene awiri uli bwino ife tizikambiranje nkhani zonena kuti kulibeko ndiye pamene pose fa Malawi pena pake tizikhazikika mkuyang'ana pa zinthu zimene tikhoza kuzichita comment kwa nthawi yayitali kapena kungoziyang'ana. Chabwino ndilowereno ndathokoza kwambiri Dr. Chaima. Zikomo.
Akondowe, munafotokozapo kuti pali zinthu zina zimene mwina sizikuyenda zomwe tikuyenera kukonza, komanso pali zinthu zina zimene mtsogoleri wa dziko akuchita bwino ndithu. Mwina pamene tikupita kumapeto tiyambire pamenepo kuti zinthu zina zimene sizikulongosokabe ndi magawo ati nanga kupita chitsogolo ngati dziko tiyende motani pofuna kuonetsetsa kuti takonza mavuto amene alipo. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndimafuna ndisindike kunena kuti Mutharika anyezi 10 ndipo mavuto amene mavuto anjala mafuta influences zikuoneka kuti zikozedwa. Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri kutanthauza kuti iwowo ayamba bwino magawo ena zimenezo ngati dziko kugwirizana. Mwina chongopita chitsogolo imafuna zimene kuti pamene nkhani ya chakudya yakonzedwa ulimi uyambanso mu November mudziko muno timadalira fertilizer ndi tifuna tiwalimbikitsa president athu pa nkhani ya kawodzedwe ka fertilizer chifukwa tikakhala ndi dongosolo loyenerera tikubwereranso mu nyengo ya njala. Ndiye pamene ayamba bwino ufuna tiwalimbikitse kuti gawo limeneli aliunikire chifukwa nthawi yokonza fertilizer ndi nthawi inoyi. Nkhani ina ndi nkhani yokuza ndalama zakunja forex. Ngakhale kuti mwina economy yathu yapanga stabilize inde kukoze ndithu Mutharika koma ndalama zakunja likupitirirabe kutanthauza kuti boma lipeze njira zina zoonetsetsa kuti ndalama zakunja zikupitirira chifukwa dziko la Malawi timawoda zinthu zosiyana-siyana zambiri sitimapanga kunoko. So ufuna kuwalimbikitsa kuti gawo limeneli ayang'anenso kuti likozedwe chifukwa chuma timayang'ananso ndalama zakunja. Chachitatu chimene chituma ndi nkhani yokuza program ya IMF ya EPF and program imene ndinofunika kwambiri mudziko mwathu kutengera kuti chuma chathu bwino komanso ndalama zakunja ndizoperewera kufikira kunena kuti IMF amakhala ngati lifali pa nkhani za chuma. So pamene boma lili katikati mokambirana nawo kukonza kuti ifu ibwerereso imene ibenefisidwa ndi boma lakale la Malawi Congress Party kapena Alliance funa tiwafundiseswa Mutharika ndi boma lawo kuti program imene zokambirana zawo zifike kumapeto kuonena kuti ECF imene ija yayambiranso chifukwa zimathandiziranso kuti mwina nkhani ndalama zakunja ziyambe kuoneka bwino mudziko muno. So mwachidule izi ndi zina zimene ndingawonjezere pa zimene anzanga anena koma kwakukulu ndikuonena kuti ndimathokoze pa zabwino zimene apanga kwa miyezi 10 koma tikufuna tiwalimbikitse kuti apitirize kupanga mmene momwe komanso kuti zisangokhala kuti landira zakuti koma kuzithandiziranso zimene zija kuti amene apindule akhale nzika za dziko lino. Ndathokoza kwambiri Akondowe. Wanangwa timalize motani titamva zonse tamva kuyamikira kumene kulipo tamvanso chilimbikitso kuti ngati dziko kupita chitsogolo mwina titawunikira magawo awa ndi awa pamene tikukwangula program yathu mwina ndemanga yako ingakhale motani kupita chitsogolo. mawu anga omaliza ndi akuti maluwa onunkhira samafuna kuchita kulengezedwa fungo lake lokha limamveka kuti akomatu maluwa awa ndotani ndonunkhira komanso golide weniweni samafuna kuchitopenta kuti adziwike kuti ndi golide yekha kuwala kwake amadziwika ndi tisasocheretse anthu tisasocheretse a president tisayike mbiri mwina imene singakhale yabwino chifukwa ngati ntchito zawo zili bwino zioneka zokha bungweli lokayikitsa sichingakhale chikhumbokhumbo chawo koma ndikagulu kena mwina ka anthu kamene kakuona ngati kakuchita zabwino kumakasakasaka mabungwe amene sakupezeka bwinobwino azinena zinthu zimene mwina Amalawi akuziona kale okha. So mwina nthawi zina tiye tisamale koma
kupita kutsogolo ndi zokhazo zabwino zimene Mutharika akuchita zimene zingapatse mbiri komanso ngati pali zina zofowoka ni ntchito yawo yayikulu yoti azikonze. Ndathokoza kwambiri. Timalizirenso pamenepo programu yathu ya Kulenje yoyamba msabata imeneyi komanso yoyamba mwezi umenewu wa August. Ndinali ndithu ndi Wanangwa Chafulumira muno mu studio, komanso palaini tinali ndi ma governance expert a Benedicto Kondowe komanso Dr. George Chaima kunsanje, mtolankhani wathu Innocent Kalikoka komanso Chisomo Khasu pamakina. Pamene tsiku la lero timawunikira kwambiri za kusankhidwa kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ngati mtsogoleri amene wachita bwino kwambiri muno mu Africa. Kuti zimenezi kodi zikutanthauzanji kwa Malawi komanso bungwe limeneli kodi likuchokera pati la African Presidency Accountability Council. Kulenje ikufikeninso sabata ya maka osati sabata ya mawa koma mawa lomweri kuyambira nthawi ija tinayamba ija. Ine ndi Benedetta Chiwandamia, ndiufunireni